di seluruh dunia. Dari kedalaman samudra yang gelap hingga langit yang luas, fenomena misterius telah membingungkan para ilmuwan dan memicu imajinasi manusia. Suara-suara aneh yang seringkali tidak dapat dijelaskan telah dilaporkan dari berbagai penjuru bumi, meninggalkan jejak kebingungan dan rasa ingin tahu. Apakah itu The Bloop yang legendaris, sebuah suara ultra rendah yang kuat yang terdeteksi dari dasar Laut Pasifik, terlalu besar untuk dihasilkan oleh makhluk hidup yang diketahui? Atau mungkin hum yang mengganggu, dengungan frekuensi rendah, yang hanya bisa didengar oleh sebagian kecil populasi di kota-kota tertentu, menyebabkan frustrasi dan pertanyaan tanpa jawaban. Beberapa teori mengarah pada aktivitas geologis yang dahsyat, seperti pergeseran lempeng tektonik yang masif, letusan gunung berapi bawah laut yang tersembunyi, atau bahkan pergerakan es glasial yang kolosal. Yang lain berspekulasi tentang fenomena atmosfer yang kompleks, seperti gelombang suara yang memantul dari lapisan udara yang berbeda, atau mungkin aktivitas militer rahasia yang menggunakan teknologi canggih. Namun, banyak dari suara-suara ini tetap menjadi teka-teki yang belum terpecahkan, menantang pemahaman kita tentang planet yang kita tinggali ini. Bergabunglah dengan kami saat kami menyelami misteri suara-suara aneh dari bumi, mencari tahu apa yang mungkin tersembunyi di balik bisikan planet kita.